Color. Erase, erase. Tantan sulat. Ay, erase na ni Babo. Ay, galing naman ni Babo. Lana. Ayaw. Ayaw. Nana. Gawa daw si Tantan ng ball. Gawa si Tantan ng ball. Erase na. O si Tantan naman, gawa ng ball. Ulat ka ng ball. Bonbon. Ball. Paano yung ball? Ay, ganyan ba yung ball? Ha? Bon. Ball. Shoot the ball. Alright? Harap ikaw.